Sakantina salam, ia gitalgipa video-ona sakantikon rimchaksoenga. Da·alni video-de YouTube team baksa maikai na·songara golpo ka·genchim. Nang·ni je dakgipa problem-rang donggenchim ong·oba, na·a je dakgipa neng·nikanirangko man·genchim ong·oba, nang·ni YouTube channel-ko chalaianio na·song maikai YouTube team baksa golpo ka·genchim, live-o maikai nang·ni problem-rangko agana gita man·genchim, chat ka·genchim ba golpogenchim, iani gimin na·songna anga ia video-ko tariatenga. Na·song video-ko bon·enba niangbo, da·o problem ong·jagenchim ong·oba mikkangchi maiba problem ong·genchim ong·ode, je dakode na·song bisongming name an·tangni problem-ko share ka·na man·a gita aro nang·ni problem-ko solve ka·na man·a gita mo. Uni gimin bisongo sing·na gitaba man·aia. Maikai na·songara chat ka·na gita nangachim, iani gimin na·songna anga ia video-ko tariatenga. Na·song sakantin video-ko bon·e niangbo, bilongen ia video-de important ong·a. Bang·a YouTuber-rang iarangni kosakode video tarija. Uni gimin na·songna anga tariatenga, maikai na·songara chat ka·genchim aro nang·ni neng·nikaniko uamang baksa solve ka·na gita man·genchim. Da·o na·songna anga screen-o details ong·enba mesokatgen. Nibo ripengrang, da·ode an·ching mobile screen-osajok, indake ong·engon na·song video-ko niengon full screen-o nibo, ong·jagenchimode pingchinge niken, je dakode na·songna name skiatna man·a gita anga full screen-o donatenga. Je dakode na·song pingchinge nikjana gita. Ian full screen-osa nibo. Skanggipa an·ching Chrome-o re·angbo, Chrome-o ba na·song je browser-ko jakkala. Opera Mini-ba ong·naba donga, anga Chrome-ko jakkalenga. Chrome browser-ko open ka·bo. Open ka·ani ja·mano iano search ka·bo. YouTube Studio ba YouTube Studio login. Iako nikengaba mo, name notebook-rango see ra·bo, gisik ra·na gita man·jagenchimode. Iako Chrome-o re·angenba search ka·na gita nanggen. Anga search ka·atenga YouTube Studio. Search ka·ani ja·mano indake nakatgen. Login inenba nakataigen, iaibo nikaigen. Login ka·e ra·na gita nanggen nang·ni Gmail ID-chi. Nang·ni YouTube channel-ko jean nang·ni problem ong·engachim, uko login ka·bo. Gmail ID-ko on·bo, password on·enba login ka·e ra·na gita nangamo. Jerangan na·song Chrome-rango video-rangko upload ka·achim, uamangde ma·sigen, uamangna agana gita nangjawa. Maina inoba Chrome-o video upload ka·genchim ong·ode best ong·a, YouTube app-o upload ka·na bate. Uni gimin maikai Chrome browser-o ka·na gita nanga, angni channel-on na·song logo click ka·enba scroll ka·e niaibo nikaigen. Video-rangko na·song nikaigen. Ua video-rangko nienba na·song Chrome browser-o video upload ka·na gitaba changaigen. Uni gimin nambata, uni gimin video-ba tarie donga, uarangkoba nibo. Indake sokbagen, login ka·jokode, ianona sokbagen. Ia home-on donaibo. Indake mingna iano na·song nikaigen message-ni logo-ko, iano na·a click ka·bo. Ian indake click ka·bo. Indake nakatgen. My problem monetization ong·ode monetization, YouTube policy ong·ode YouTube policy, something else. Iano click ka·atenga angade. Click ka·jokode indake nakatgen. Sengaibo maidake mesoka, ian nikengaba mo. Ian dake na·song sakantin chat ka·aibojok. Uni gimin chat ka·ani option nakatgen, iano chat ka·bo. Nang·ni problem-ko aganbo English-chi, ja·manode bisong problem-ko man·adepa solve ka·na gita jotton ka·e YouTube team-ni gita ne. Uni gimin iano chat ka·bo, na·a aganbo, maidakgipa kattarangko agangenchim. Anga ka·donga, da·ode na·song sakantin namen ma·sigenok maikai YouTube team baksa chat ka·na gita nangachim. Inona re·baen, ian dake na·song golpoaibojok. Bisong na·songna aganchakaigenok.